Permanent drinking water. Nwngjakna twi si kwrwi kho hai se. 50,000 rang bai leader rok paijagwi tongo oro hai se. Norok ta wana de, ang Animesh Debbarma bwchai sao, norokni joto osubida chwngno sade, sorkarno chwng baidho khainai o camp o samung tangnani bagwi. Chwngno khibi de sorkar Tripura o. Aur BJP साहब ने सबका साथ सबका विकास, मैं पूछना चाहता हूं, सबका साथ सबका विकास, ब्रू लोगों का विकास नहीं होगा? Chwng ma swngnai hai se. Nwng सबका samani सबका, ब्रू को छोड़ के सबका हो सकता? Tangwi riya. Mono chwng ma tisanai. Market shed ma rinai. Nwng oro 300-400 poribar twi phai phiyok rw phai khai se. Borok boro mwkhwtwng phalnai, boro tok bahan phalnai, boro wak bahan phalnai, borok bini bo dukan pat nango. Very important demand hai tong. Norokno nugwi aswk kha srango. Ang khasingo chini Osiram MLA rok EM boktobyo rimani, speech rimani belai nangjak khe. Mizoram ni chini takhuk song jokhon satok jago, ang nije ang chhatro aphuru hai, ang student se. Emon khe Mizo student rok bai ma nanglaio. Tangwi norok chini Reang rokno satokna nang hai. 25 years swkango chakri mandrok a jora, I just joined my job. Aro bo Mizo rokno nukhai chini Bru takhuk tei bukhuk songni kokno ma tisao. Why do you torture them? Mizuni sotru to Bru rok ya ble. Chwng kuno somoi se Mizo rokni sotru ya. Hai phano satok pitok wngmani bisingtwi Tripura sok paikha. Jokhon dabi kakha je Bru rokno Tripura o settlement ma rwnai, chwng joto khorang yachak laikha. Norok o kok pogwi ta thangdi. Mizoram o bo, Mizo mane to Lusai simiya. Mizo mane Sailu simiya. Mizo mane Mar simiya. Mizo mane Lai rok borok simiya. Joto pal mili se kaisa Mizo hai. Oro bahaino Debbarma tongnai, Jamatia tongnai, Reang tongnai, Bru tongnai, chwng pal mili jotono chwng Tipra, chwng Tiprasa. Tini oro je obostha chwng nukha, nok rok, o nok nang naharwi uansukha hai te. Omo 5 bosor tikinai nok de bai te. Omo kagoj bai swnammani nok hai se ble. Thachingo nokbar phai Doli Reang boktita rimani, mo moncho dorkli ri boktita rikha nokbar phai khe hai. Wa bokhorogo klai khai chwng se dukhu mankha mo nai. Omo haino norokni nok, mo nok 10 bochor tongmaya, oro 20 years tongwi maya. Chini khoroksa takhuk o camp ni bo kok narak phuru bo sakha je o bwswk hectare o 300 poribar, 400 poribar tongnani bwsa bwtwi kaijaknai, sukthai rok phainai, hamjwk phainai, boro tongnai chwng hai. Ar ration bondo wng thangkhe tamo chanai, ang kha bo bwswk uansuk bai. Tongma to buphang saka thingklai phano thwi mano. Tok rok bo thu hai se. Kintu chama le boron phainai hai se. Jaga se kwrwi chini. Bini bagwi chwng tini pal mili phaio tamni bagwi. Chini Bru takhuk tei bukhuk song mo Khasmai parao simiya. Joto jaga rehabilitation rijakna jaga sufficient land borokno ma rwnai, ha ma rwnai borokno. Hwnkhe se borok thangwi tong mannai. Abo dabi tisanani bagwi se sanyawi kebo manya ha saka hai se. Demand khlaiwi kebo manya hai se. Demand ma khlainai se. Bini bagwi onek borok o thajingo chini borom gwnang EM samani Kaubru bai Kokborokno twiwi Bidhan Sabha o kok banglai phuru ang swngmani se abo. Kaubruno chalu khlai di hinwi onek bochor age file move wngkha. A file tangwi bondo wngkha hai khe. A file no naharwi poriwi ang nukha aro hai se. Bru rokni desh boro, Bru rokni rajyo boro, ekta rajyo o Tipra rokni koita bwsang man, ahai khlai a file no bondo khlaijak khe. Bono ang clarification sankha Mukhyamantri ni thani, CM ni thani, je o file bondo wng thangmani, aborok le nwng aboni saka kae nwng rima nai diba omo Kaubruno? Omono twi rajniti ta thwngdi, politics ta khlai di hai te. Kaubru phwrwngkani tamo problem tong hai te? Jamatia kok phwrwngkani tamo problem tong? Mungsa problem kwrwi. Chini Tipra rok bagwi common kaisa language Kokborok, abo chwng porenai. Haibo Kaubru bo porenai, Tripurani bo porenai, chwng jotono jani jani koklamno nogo samani chwng pori mankhe teibo kaham hai. Abo to ang birud khai hai. Omono politics thwngnani bagwi Tripura Bidhan Sabha borok kaisa calling attention tubu khai. Ani proshno BJP rokno, norokni sorkar, norok Kaubruno chalu khaina khe Bidhan Sabha phano sana nangya hai te. Norok notice riwi Kaubru phwrwngma kamo. Kintu Kaubru rinani borokni main uddesho ya hai te. Borokni aim tamo Bru rokno twi rajniti thwngnani, politics thwngnani. Bini bagwi chwng thansa ma tongnai. Makraio, Dolly Reang, Mokrai. Chini EM Dolly Reang tongo hai se. Mokraio jokhon Omorpurni wansarokni bikhi tlangwi Mokraio sarni factory khaina naikha, aphuru sabo thangwi bwchaikha, aphuru Animesh Debbarma thangkha, Dolly Reang thangkha. Ati Jamatia hai bwrwi rok phai aro andolon khai bai khai te. Reang ba Bru simi andolon khai amne. Chini andolon ni chape tini aro a bikhi factory no abo chini Bru rok 300 poribar borok uchched wngna tongmani, displace wngna tongmani chwng abono kasui ri man khai te. Bono thansa hai te. Boro tong a Bru leader rok aphuru boro tong. Sorkarni Bru montri, sorkarni Bru MLA rok boro huijagwi tong. Nwng aphuru kasubai manliya. Tabuk oro Maharaj chukti khlaiwi, agreement khlai oro rehabilitation camp khlai phuru khe oro tini borok bangyani mul karon wngkha oro khoroknwi leader. O rehabilitation camp ni khoroknwi leader no 50,000, 50,000 rang rwui pai borokno nogo sring sring achugwi tongkhai. Kintu chini thansa jotodin tongnai, rang chanai amtwi dophani borok rok kuno din jati borokno khoma khaiglak. Chini thansa se joy wngnai, rang chanai leader rok borok kuno din joy wngnai. Chwng sorkar thangkhe amra bolbo, amra jodi sorkar gothon kori, ani o Bru takhuk bukhuk song demand ni kuno dorkar kwrwi, ani mokol bai nukkhe se demand wngya. Oro sika English medium school nango. English medium school ki dabi khaijaknai da? BJP sahab ne sabka saath sabka vikas. मैं पूछना चाहता हूं, सबका साथ सबका विकास, ब्रू लोगों का विकास नहीं होगा? Chwng ma swngnai hai se. Nwng sabka samani sabka, Bru ko छोड़ के सबका हो सकता? Tangwi riya? Mono chwng ma tisanai. Market shed ma rinai. Nwng oro 300, 400 poribar twi phai phiyok rw phai khai se. Borok boro mwkhwtwng phalnai, boro tok bahan phalnai, boro wak bahan phalnai, borok bini bo dukan pat nango. Very important demand hai tong. Permanent drinking water. Nwngjakna twi si kwrwi kho hai se. 50,000 rang bai leader rok paijagwi tongo oro hai se. Norok ta wana de, ang Animesh Debbarma bwchai sao, norokni joto osubida chwngno sadi, Sorkar no chwng baidho khainai o camp o samung tangnani bagwi. Chwngno khibi de sorkar Tripura o. Oro landslide wngnai, ha kakhlainai, mo nok kosogwi thangnai hai te. Ahai khe de rehabilitation center ri borok. Joto chini birodhi ni neta MLA rok oro phai berai phainai. Sorkar aswkno chwngno ma kirinai. Sorkar bo chwngno khibiwi Tripura rajyo chalok maya. Jodi tini birodhi rok 3 din Tripura rajyo bondo khaikhai, montri porjonto gari kasujaknai hai ja phan chini bo tongo hai. Chwng thansani bising twi se abono mukabela ma khainai. Oro bwswk naithok demand khlaikha, games and sports, jersey rok sankha, football, carrom board ang chini borom gwnang Pathan Lal, Pathan mane tham tham MLA bono ma sanai. Nwng o nini MLA fund bai oro football, jersey, carrom board rok borok sanmani. Boro jur thangkhe 1 lakh taka rang khoroch wngnai. Chini o Khasmai parani chini takhuk tei bukhuk chwngno nwng. Football already jersey rok to amo khaijak. Good, bo already khlai paikha phung hai. Bono abo rwphaina nangnai hai. Sound system, micro sound, drum set, Mizoram ni phainai rok ba. Mizo rok chwng hai kham tanya bo kha drum. Bo drum naio hai te. O drum set rok, omo dabi kotori hai te. Omo rok chwng tinango bebosta khlainai. Chini EM tongo, chini ADC bo tongo, chini MLA tongo. MLA ni phan bai bo chwng omorono chwng chai tongnai khlainani. Separation of Gram Panchayat, Gram Panchayat ya. Separation of Village Committee. Gram Panchayat khai buini dophani se. Wansarokni chini Tipra, Bru, Debbarma, Riang omorokni khe village committee. Omo obossoi separate wngnai. Clarification document kwrwi ang thangnai, ang chithi sinai, ang chithi sinai as a leader of opposition. Amit Shah jino chithi sinai, Pradhan Mantri Narendra Modi no ang chithi rinai, ang khwnang chithi sinai nok nuknai, ang tam chithi swi hai te. Tangwi omo ahai obostha wngnai borokni market shed kwrwi, drinking water kwrwi, kagoj ni nok tang rwbaikha. What is this? Omo video shoot khaijak, cameraman tongo, somosto oroni nok rokno video camera khlaidi, Delhi o video camera khlai ang rohornai hai. Yaga de bornai. Thansa ma tongnai, samung ma tangnai, khorang ma tisanai. O camp ni duijon borok 50,000 rang chawi BJP bai paijakma bai Bru thwiglak, Bru rokni bagwi somosto Tipra rok chwng bwchai chwng andolon agibo khaikha, tabukbo chwng andolon khlainai. Oro oro Aadhaar card wngya. Ang DM no chithi rinai khwna noi. Tangwi Aadhaar card wngya wngnai bongni. Tangwi bongni voter I card manya wngnai borok. ST certificate, citizenship. Omo somosto rwnani bagwi khwna I take action tomorrow. Khwna nang sini abono ani kam hai te. Ang dukandar ya. I am not a shopkeeper. Ani kuno bebsa banijyo kwrwi. Dophani borokni samung tangnani bagwi se opposition ni leader hai te. Chini tei mungsa samung kwrwi. Norok oro ang tini phai ang khe onek sigla kamung hai. Tini phai mokol bai nukha, sikha, chini takhuk tei bukhuk chwng bwswk suffer khai oro ma tong. Tini omo nukha. Tei kaisa wngkha kutungni jora se tanglao. Kombol chumlai de mano mano. Oh, masingo se sumna kokle. O, asingo chini Pathanlal Jamatia MLA sao. Bubagra ayuk lokthung. Joto dopha ayuk lokthung. Mo satung kutung mo ayuk de lok manu bai de. Bwswk kutung mamo. Belai kha thangsa kha ani bo. Belai tongthok kha norok bai malai. Communication tong de. Chini office tongo Agartala, leader of opposition. Please come with your grievances. Nongni tma tma problem rok tong. Phaidi, kok sapaidi. Chwng action naharnai hai. Nono kiriyang mano, bono kiriyang mano, leader of opposition tei MLA no sorkar ma kiriwo hai te. Abo sadharon borok ya. Police duty rima phaible chwngno. Kebo de bwtharno hwnwi chwngno police rok omo chwngno beton rwba, sorkar beton rwui Animesh Debbarma no guard ni rima tongo. Ha? Abo kuno abo nangna sogya kok ya, belai nangmani kok abo. Bini bagwi takhuk tei bukhuk song ang kwbang kok saliya. Ang lumjak se fever, high fever. Chini EM sao je Khasbai parao nono nasing laijak. Phai nuk phaimale satungo asuk laijak. Oro chwng phaiphinai, teibo kotor khlai chwng program khlainai. Winter season o phainai. Omo tabuk nogo tlangwi ta chum di, hai omo thwinai norok ta chum khai. Omo winter season o chumnani bagwi advance tini distribution khai kwlangmani sai. Teibo phainai oro. Belai belai hambai jotono. Tipra dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.